Kaiwhakawā o mua, he mātanga ki te poi a Ngāmoni Huata, ā, kua tukua iho ēnei pūmanawatanga ōna ki ōna uri i te kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Kātahi anō hoki a Tūhourangi Ngāti Wāhiao o Te Arawa waka ka tū ki te whatārangi o te Matatini, arā, Kei kō atu nei i ahau, ana, i reira rātou e tū ana i kō tata nei, i tō rātou taha a Hārata Brown i te ata nei. Hārata, i pēhea rā ō rātou kare ā-roto i te ata nei i mua i tā rātou tū ki te mura o te ahi i kō tata nei? Ko te wairua i rāngona e au i te wā i te whakariterite tēnei o ngā kapa o Te Arawa arā a Tūhourangi, Ngāti Wāhiao ko tērā wairua nē? Patua, mō te hemo tonu atu. Hit it. Me te mōhio hoki, ā, ko te kaitātaki o te kapa nei ko te mokopuna tonu a tērā o ngā tautōhito, tēnei mea te poi, ā, nā, ko tana mokopuna, te mokopuna a Ngāmoni koia ko Tiahuia Rōpitini e tātaki nei tēnei o ngā kapa Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Ka tino pai rawa e 3 wha. He kawe i te mate o tōna kuia. Māu mai a koe mā. Ki te papatūwaewae o tōna kuia. Nei ka huri au ki ngā iwi kāwei. Koia ko Te Matatini. Ko au te reanga tuatoru o te whānau kua tū hei kaitātaki mō tō mātou kapa, nā reira he mahi ā-wairua tēnei haepapa mōku i tēnei tau. Koinei te wā tuatahi kua ārahi a Tia Huia i te kapa. Ko ngā pūkenga me ngā rauemi me ngā taonga a kui mā, koro mā heke mai i roto i nā whānau. Ko nā taonga kei a Tia Huia i tēnei wā he mea tuku iho. A ki te mura o te ahi, auahi ana e. Ka kupu aha ki te atua ukiuki nana kau heke. Ko te taera o Tūhourangi, ko ngā reo waiata, ko ngā mahi poi, ko te taera o ngā tāne, ko te tū kakara, ko te tū taua anō hoki, ko te ope taua, ā, Arā te ingoa o tō mātou pā, te whakarewarewatanga o te tūnga o te ope tauā o Wāhiao. Nā konā pea i pērā rawa ai tā mātou momo tū, nā te, nā te ngāwhā tonu. Hū tonu nei, kaha tonu nei. Tipu ake a Tia Huia me tōna tungāne. Ko rāua ērā e whakatinana nei ngā taera o Tūhourangi Ngāti Wāhiao, heke rawa mai ki te whānau. Ko te whaea keke a ngā moni, ā, koia tētahi momo, he momo ia, ā, mai mai anō ia e kaha penapena nei i a māua ko Tiahuia, i a māua e tamariki tonu ana, ā, ki te pupuru ki ngā tuku ihotanga o te whare tapere. Me te tōmina nui kia eke ki te matangirua. Kua hoki mai ki roto i ngā whero, ngā pango me ngā mā, ā, āe, kua. Kawea mai i te kawe mate o Nan, mā te ao wairua tonu e tohu, ā, mā ngā kaiwhiriwhiri anō hoki e tohu. Ai marika, kino te haere. Ana, ko tērā o ngā hiahia, tērā o ngā tūmanako nui kia eke ki tērā o ngā taumata, arā, ko te matangirua, me te mōhio hoki i te matatini kātahi anō ka hipa kīhai tēnei kapa nō Te Arawa i eke ki tērā taumata, ana, ko tērā kōrero tonu, nē Scotty, ko tērā kōrero tonu kei ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā i ai ana. Tika marika tēnā kōrero Hārata. Ka mutu, ko te katoa e mate inaina ana kia whai wāhi rātou ki te matangirua. Ka mihi ki a koe Harata Brown taku tuahine i ēnā mahi nui āu i tēnei rā.